De toutes mes branches, je luis, Mes fleurs sont des guirlandes. et mes oiseaux, des joujoux. Qui suis-je? Le sapin de Noël. Petit pouce dans la neige, de Marie Brignonne. Toc toc toc. Debout, petit pouce. Il est l'heure. Je ne veux pas me lever. Toc toc toc. Petit pouce, il y a une belle surprise pour toi dehors. Alors je sors. Bonjour maman. Bonjour papa. Bonjour grand frère. Bonjour petite sœur. Petit pouce court à la fenêtre. Oh, il neige. Petit pouce est émerveillé. Je mets mes bottes et mon bonnet. Ça y est, me voilà paré pour aller dehors. Petit pouce court dans la neige. Il court par-ci. Il court par-là. Il glisse par-ci. Il glisse par-là. Il tourne dans un sens. Et puis dans l'autre sens. Il saute. Youhou! Mais non, c'est pour rire. Petit pouce n'est pas un vrai patineur. Dehors, il y a plein de jeux à inventer. On marche dans la neige. Chris, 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 Chris. Avec une luge, on peut glisser. Ça descend. Zou, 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 zou. On est en bas. Il faut remonter tout en haut. On tire. Oh, is, oh, is, oh, is, oh, is, oh, is. Petit pouce fait un bonhomme de neige. Une grosse boule pour le ventre. Une petite boule pour la tête. Une carotte pour le nez. Mais qu'est-ce qu'on a oublié? Le chapeau. Le vent se met à souffler. Le vent se met à souffler très fort. Le chapeau s'est envolé. Petit pouce court, court, il court. Il essaie de le rattraper. Il court, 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 court. Il est tout essoufflé. Il court, court, court. Mais, boum, il est tombé. Celui-ci l'a relevé. Celui-ci l'a épousseté. Celui-là l'a emmitouflé. Et le tout petit, le Rikiki, a dit: Allez, viens, on retourne jouer. Oh non,
Je n'ai plus envie de jouer, dit Petit Pouce. Je rentre chez moi au chaud. Au revoir, Petit Pouce. Neige, neige blanche, tombe sur mes manches et sur mon tout petit nez qui est tout gelé. Neige, neige blanche, tombe sur ma tête et sur mes gros souliers qui sont tout mouillés. Neige, neige blanche, viens que je te mange. Pose-toi tout doucement comme un petit fondant. La petite boule blanche fête Noël. Si j'étais le Père Noël, dit la petite boule blanche, je serais toute rose. J'aurai un manteau rouge, des bottes noires, des gants blancs, un bonnet rouge avec un pompon blanc, une barbe blanche, et je t'apporterai plein de cadeaux. Un, deux, trois, dans sa hotte en bois. 4, 5, 6, tout plein de surprises. 7, 8, 9, des jouets tout neufs. 10, 11, 12, de la joie pour tous. 1, 2, 3, dans sa hotte en bois. 4, 5, 6, tout plein de surprises. 7, 8, 9, des jouets tout neufs. 10, 11, 12, de la joie pour tous. Un Noël d'ours d'Elsa Fouquet.
Quand Ivar ouvrit les yeux, tout était noir. Une petite oreille remua sous la montagne de poils. « Debout, Ola, réveille-toi !» C'était la première fois qu'ils sortaient et leur première nuit polaire. Quand le soleil disparaît pendant si longtemps que le ciel l'oublie, Ivar trembla un peu. « J'ai envie d'aventure, dit Ola. On fait la course. Waouh! Oh! Regarde comme ça brille là-bas. Tous les coups, c'est une étoile qui est tombée. Qu'est-ce qu'ils font? Demanda Ola. Ivar n'en avait aucune idée. Il ne savait pas que les sapins poussaient aussi dans les maisons. Je t'avais bien dit que c'était une étoile qui était tombée, fanfaronna Ola. J'ai une super idée, dit Ivar. Allez, viens! Et si on cherchait des trésors pour décorer notre grotte? Sous la neige se cachaient beaucoup de choses intéressantes. Des feuilles presque pas mortes, Une coquille d'escargot, un gland, des épines, du hou bien piquant, une pierre colorée. des pommes de pin, Ola dénicha même une coquille d'œuf. et Ivar une aile de papillon. Viens m'aider, Ola! Oh, Is! Ah! Tout au fond du trou, Ivar frissonna. Une grande ronce descendit alors le long de la paroi. C'était Ola. Là-haut, elle tira de toutes ses forces. Ouf! Sauvé! Ivar était content d'avoir une sœur. Ola était contente d'avoir un frère. L'aventure, quand on est deux, c'est chouette, pensèrent-ils. Mais une fois sortis de la forêt, catastrophe! La neige avait tout recouvert leurs traces. Disparut le chemin vers la grotte. Ivar se mit à sangloter et Ola se sentit vraiment toute petite. Et puis Ola se souvint de quelque chose que maman avait raconté. Regarde là-haut, Ivar. Tu vois cette étoile brillante? Maman a dit que c'était l'étoile polaire. Elle a aussi dit que le ciel, c'est comme une grande carte. Pour rentrer à la maison, il suffit de suivre cette étoile. Elle brille juste au-dessus de notre grotte. Et ils repartirent, l'étoile droit devant, les trésors bien accrochés. Et là, au détour d'un rocher, la caverne. Dans la grotte, papa et maman étaient réveillés et très inquiets. Pourtant, ils ne se fâchèrent pas. Ola et Ivar étaient tellement fiers. Mais pour la prochaine aventure, vous nous prévenez, d'accord? Ola et Ivar installèrent leurs belles branches. Papa et maman observaient attentivement.
Ils admirèrent enfin le sapin de l'hiver, couronné de son étoile dorée. Ola et Ivar, fiers d'avoir affronté les dangers, papa et maman soulagés d'avoir retrouvé leurs options. C'est beau, hein, dit Ivar. On a fait ça tout seul. C'est merveilleux, Ola. Et là, bien au chaud dans la caverne, ils se rendormirent jusqu'au printemps. Bonne nuit polaire, Ola. Bonne nuit polaire, Ivar.